Уизӕрхъус. Эфирты телепроект дзырдӕн йӕ цыппӕрӕм афон, афӕлгӕст. Афӕдз сӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Ӕмӕ та тагъд уыдзӕнис телепроект дзырдӕн йӕ финал. Ацы аз ын йӕ цыппӕрӕм афоны уӕлахиздзауы иумӕ ӕвзардзыстӕм. Иннӕ азтимӕ абаргӕ, ацы аз нӕм кастингмӕ ӕрбацыдысты бирӕ фылдӕрӕй. Фӕсивӕдон конкурс дзырдмӕ цӕ ист ӕрцыд 42. Проекты ивындзинӕдтӕ бирӕ уыд. Ацы аз къорды сӕргълӕуджытӕ сӕхӕдӕг сты жюри дӕр. Уӕдӕ ерыс ӕрмӕст ходичыты хсӕн нӕ цӕуы, фӕлӕ ма къордты сӕргълӕуджытӕн сӕхи хсӕн дӕр. Проекты финалмӕ ахызтысты ӕрмӕстдӕр ӕхсӕзӕй. Ӕрхъуыды сын кӕнӕм сӕ фыццаг рохстытӕ. Мӕ хъӕлдзӕг Ир, дӕ зарӕг дын фӕхъуыды кодтой туджы. Мӕ сидзӕр Ир, дӕ адӕмы Гуырдзыстон арты судзы. Дӕ марой ӕмӕ додойӕ нӕма зыны сӕ кӕрон. Нӕ рыст мадӕлты цӕссыгтӕ фылдӕр кӕнынц ӕрвылбон. Нӕ Ирыстоны фӕсивӕд фӕзӕронд сты взонгӕй. Нӕ тӕрсынц знаджы цӕхӕрӕй, нӕ уазалӕй, нӕ стонгӕй. Кӕд дӕ фендзынӕн сабырӕй, сӕрибарӕй цӕргӕйӕ, нӕ зынгхуыстыты уӕлмӕрдтӕй ӕрыздӕхын мӕлгӕйӕ. Цы ма дӕм кӕсы, уарзон Ир, мӕ фыды зӕхх, мӕ дарӕг, мӕрдты дӕр мӕ ды рисдзынӕ, мӕ Ирыстон, ныййарӕг. Хетӕгкаты Къоста ӕмдзӕвгӕ Ӕрра фыййау. Раджы хохы цъуппӕй касти иу ӕрра фыййау. Мигъӕнгом йӕ быны бадти урс цагъд къуымбилау. Бахъазыдты нӕм йӕ зӕрдӕ, тӕккӕ былгӕрон дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕпп ӕм кӕнон. Загъта: Фӕсалам мӕ сӕрмӕ хизӕт уазӕгыл. Ӕз фӕхӕсдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дардыл йе уӕнгтӕ фӕхаста, гъӕпп, зӕгъгӕ, йӕхи пуртийау сыффытт фӕласта. Лӕг ныххӕрах и. Хоситы Вильгельм ирӕттӕ. Хуыцау йӕхицӕн равзӕрста зӕдбадӕн, фӕндыры цагъд, суадоны сӕр-сӕр ӕмӕ йӕ уый ныллӕвар кодта Ирӕн, дзырдта нӕ фыдӕл а-зӕххӕй кӕддӕр. Дзӕкъулбаст нӕ куы бакодта нӕ рӕстӕг, нӕ хур дӕр иу стъалытӕ мӕ мӕй. Куы нӕ фӕцуда иу ӕфсымӕр царды, уӕд иннӕмӕн ӕнӕ ӕрхаугӕ нӕй. Фӕуӕм нӕ тӕрхон, иу стӕм ӕнустӕм, нӕ туг дӕр иу дадзинтӕ уӕйзон. Цӕмӕн ӕвзарӕм алы хатт кӕрӕдзи, чысайнаг у, къуыдайраг у ирон? Кӕрӕдзийыл куыннӕ хӕцӕм ӕдзухдӕр, кӕрӕдзимӕ куыннӕ дарӕм нӕ къух, йӕ фӕндиаг фӕуыдзыстӕм ызнагӕн, дӕллаг галӕй нӕ тондзӕнис ӕдзух. Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй, уӕлдайдӕр та, куы фӕкӕуы ирон. Мӕ ныфс нызгъӕлы, фесӕфы мӕ хъару, цыма ӕрцӕуы ацардӕн кӕрон. Сывӕллонау куыдта лӕппу, мӕ зонгӕ, нӕмыг зӕйӕ куы фӕмарди йӕ мад. Ӕз фехъуыстон ирон фыдӕн йӕ богътӕ, куы федта, куы, йӕ сыгъд хъӕбулы мард. Зӕронд лӕг та йӕ сӕр йӕ къухтӕй хоста. Ныццагъта мын мӕ бинонты ызнаг. Хуыцау ма мӕ цы ныууагъта уӕлӕуыл? Фӕцис мӕ цард дӕр, аскъуыди мӕ таг. Куыдта. Куыдта ӕфсымӕр йе фсымӕры мардыл, Дзырдта фӕсусӕй: Скодтон ӕз тӕрхон, Дӕ марӕгӕн ныллыг уыдзӕн йӕ хъысмӕт, Уадз баталынг уа уымӕн дӕр йӕ бон. Ирон лӕппуйы ниугӕйӕ ӕз федтон, Йӕ уарзоны йын бафхӕрдтой фыдкарз. Куыдта хӕкъуырццӕй, стыдтой мын мӕ зӕрдӕ. О, ахӕм рис, куы фӕуыдаин мард. Нӕ лӕппутӕй сӕ иуы онггай скодтой. Йӕ уӕнгтӕ йын ӕртымбыл кодта фыд. Куыд ма цӕрдзӕн, куы ракалдис йӕ мӕсыг, Мӕрдтӕм йӕ разӕй ацыдис йӕ фырт. Уым иу зӕрондӕн аскъуыдис йӕ зӕрдӕ, Уым иннӕ зӕронд сырра ис дзырдтой. Нӕ тӕригъӕд куы нал цӕуы бӕсты дӕр. О, цал фыды кӕуынц ӕмӕ куыдтой. Гӕнӕн кӕд ис, ныффидар ут нӕ хӕхтау, Уӕ ныфсӕй ма нӕ сылыстӕг цӕры. Ӕнӕ сымах нӕ хъӕуы мах Ирыстон. Нӕ тых, нӕ ныфс нӕ лӕппутӕй цӕуы. Уӕ цӕссыгтӕ нӕмгуытау хизынц риуы, Цыма ӕрцӕуы алцӕмӕн кӕрон. Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй, уӕлдайдӕр та, куы фӕкӕуы ирон. Тызмӕгӕй мӕм ма дзур, мӕ фыды зӕронд, Дӕ зӕрдӕмӕ ма хӕсс, мӕ зӕрдӕйы конд. Йӕ фыды фӕндиаг, кӕм вӕййы фырт дӕр, Лӕппуйӕ рӕдийаг, нӕ вӕййы ӕвзӕр. Дӕ номыл, дӕ кадыл, нӕ барын мӕхи, Ныууадз мӕ мӕ адыл, фӕндон хорз кӕм и. Ыстоппӕй нӕ хъазын, ысбарӕг нӕ дӕн, Ӕхсаргард ысласын мӕ бон мӕнӕн нӕу. Фӕхудӕнт мыл хъалтӕ, ды се мбал нӕ дӕ. Мӕ гутон, мӕ галтӕ мӕнӕн дӕр цӕттӕ. Нӕй, уой хузӕн нал райгурдзӕн нӕ Иры. Нӕхи куста, нӕ ныфсы стыр мӕсыг. Йӕ сӕраппонд нӕ ӕууӕрста йӕхиуыл, йӕ хъысмӕтыл фӕкалдта фаг цӕссыг. Ис Нарыхъӕу нӕ уаз хӕхты хъӕбысы. Зынаргъ у тынг ирон лӕгӕн, адджын. Нырма дӕр ма йӕ алфамбылай хъуысы йӕ хъарӕг-зарӕг, ма хъары лӕджы. Къоста мӕ Нар, дыууӕ зынаргъ уаз дзырды. Сӕрыстырӕй фӕдзурӕм уыдон мах. Нар, кадджындӕр нӕ Иры хӕхты зылды, Ыссыгъдис уым цымыдисон цырагъ. Уӕларвӕй калы видигӕ цӕхӕртӕ, Гас дунейыл тӕмӕнкал ӕрттывд кӕны. У Нары хъӕу Ирыстонӕн йӕ зӕрдӕ, Йӕ мӕсыг та нӕхи Къоста хуыйны. Къостайы цырт фӕндаггӕрон куы суынын, Ӕмӕ та Нарыл куы ахӕссын мӕ цӕст, Ыс амондджындӕр царды уӕд фӕхуыйнын, Ирон кӕй дӕн, йе уый тыххӕй ӕрмӕст. Ныртӕккӕ телепроект Дзырды цыппӕрӕм афоны къордты сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ хайадисджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц финалмӕ. Бӕрӕг у, карз ерыс кӕй цӕудзӕн. Уымӕ гӕсгӕ къордты сӕргълӕуджытӕй алчидӕр тырны йӕ командӕ хуыздӕр бацӕттӕ кӕнынмӕ. Проекты хайад исынц фӕсивӕд, фӕсивӕд та сӕ рӕстӕг ӕрвитын тынг уарзынц. Уымӕй дӕр афӕдзы кӕрон алчи йӕхи ног азмӕ цӕттӕ кӕны. Фӕлӕ телепроект Дзырды командӕйӕн йӕ нысан ӕндӕр у. Сӕрибар рӕстӕг сын бынтондӕр нӕй. Хъуамӕ ӕмбӕлонӕй рахизой финалмӕ. Дзырд национ проектыл цӕуы. Ӕмӕ уый та стыр хӕс ӕмӕ бӕрндзинад у. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕдӕ ӕрбахӕццӕ кӕны дзырды финал. Куыд зонӕм, афтӕмӕй финалмӕ нӕ къордтӕй ахызтис дыгай адӕймӕгтӕ. Ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзырд куыд цыди, афтӕ свӕдтӕ дӕр рӕзтысты, фылдӕрӕй-фылдӕр ахуыр кодтой. Алы ӕмӕ алы поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕз архайдтон мӕхӕдӕг сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр, цӕмӕй иу авторы бирӕ ма журӕм, фӕлӕ алы ӕмӕ алы авторты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр рӕгъмӕ хӕссӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ куыст хорз ацыди. Финалы мын ис дыууӕ сывӕллон, Бететы Георги ӕмӕ Гаглойты Мария. Ныфс ма ис, ӕмӕ финалы сценӕмӕ рахизысты комкоммӕ эфиры ӕмӕ уӕ зӕрдӕтӕ сӕ куыстӕй ма сӕ арӕхстдзинадӕй барухс уыджин. Ерын уал райдайӕм нӕ репетицимӕ, цӕмӕй сымах дӕр фенат, куыд кусӕм. Ӕмӕ нӕхи куыд цӕттӕ кӕнӕм финалмӕ. Нӕуи дӕр ӕй уыдтат алы къуыри дӕр эфиры уыдыстӕм. Мӕ уӕлвӕ базонгӕ кӕнон хӕстӕгдӕр мӕ чызгимӕ. Мӕ чызг у, уӕдӕ кӕй чызг у, йӕ мады чызг дӕр ӕмӕ мӕ чызг дӕр. Мариа куыд фӕзыди дӕ зӕрдӕмӕ дзырд? Фыццаг нӕм куы ӕрбасыдтӕ кастингы, уӕд дӕ дӕхицӕй сасныфс уыди, дарддӕр асӕуджы ӕмӕ финалы ионг басӕуджынӕн. Бирӕ ныфс. Бирӕ ныфс дӕ уыди дӕхицӕй. Фыццаг куы ӕрбасыдтӕ кастингы сыкаста? Ӕнӕном салдат. Ӕхсӕзӕм скъолайы дӕн. Сӕумӕ дӕсас фӕнджӕм къласӕй. Дзырд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ сахуыр кодтон. Херен Мариаимӕ финалмӕ бацӕттӕ кодтам ӕмдзӕвгӕ. Джыккайты Шамил саударӕг нӕ, саударӕг нынджы разур, мӕ дарддӕр акусдзыстӕм. Уӕззау рӕстӕг, тызмӕг дуне, ызнӕт. Ныййарӕг зӕхх, цӕстысыгау цъӕх арвӕй ӕрхаудтӕ ды ӕдзӕм талынгмӕ, рухс ӕмӕ сыгъдӕгӕй стъалыйау ӕрттывта. Куы дыл фӕзынд фыццаг адӕймаг, уӕд ӕрыгон мадау... Ӕуынджы гыццыл фарсты нысан сӕвӕрӕм, нӕ мӕ чызг? Куы дыл фӕзынд фыццаг адӕймаг, уӕд? Куы дыл фӕзынд фыццаг адӕймаг, уӕд? Да. Ӕрыгон мадау нал ӕфсӕстӕ цинӕй, рӕвдыдта дӕу йӕ зӕлдаг тынтӕй хур. Зылд рӕстӕджы цалх йемӕ хаста амонд, фӕлӕ ныссаст хӕрам дуртыл кӕмдӕр. Дӕ фыртыл бафтыд сӕфты зыд. Фырттыл. Дӕ фырттыл бафтыд сӕфты зыд. Уый ӕрхуымӕй ӕнкъардӕй зӕгъӕм, ӕмдзӕвгӕ иумиагӕй сӕвӕл у. Афтӕ йӕ мидис сӕвӕлджы журы Шамил. Дӕ куыд ӕмбарыс? Ома хӕст нал ӕнцайы ахӕм ныхӕстӕ дӕр дынджы ис. Нӕ уӕззау рӕстӕг, уӕззау зӕхсы уӕззаудзинӕдтӕ бавзӕрста ӕмдзӕвгӕйы зырд сӕуы хӕуыл. Дарддӕр дӕ фырттыл Ӕви адарддӕр кӕнӕм дӕ фырт? Сӕфтызыд. Гыццыл уӕндондӕрӕй мӕ чызг. Джабӕх. Уӕззау рӕстӕг. О. Тызмӕг дуне, ызнӕт. Ныййарӕг зӕхх, цӕстысыгау цъӕх арвӕй ӕрхаудтӕ ды ӕдзӕм талынгмӕ, рухс ӕмӕ сыгъдӕгӕй стъалыйау ӕрттывта. Куы дыл фӕзынд фыццаг адӕймаг, уӕд? Раст у. Ӕрыгон мадау нал ӕфсӕстӕ цинӕй, рӕвдыдта дӕу йӕ зӕлдаг тынтӕй хур. Зылд рӕстӕджы цалх йемӕ хаста амонд, фӕлӕ ныссаст хӕрам дуртыл кӕмдӕр. Дӕ фырттыл бафтыд сӕфты зыд, фыдӕхӕй кӕрӕдзи тонынц, нал ӕнцайы хӕст, ӕмӕ хъӕрзы уӕззау цӕфтӕй дӕ зӕрдӕ. Ӕз ын ӕхсын йӕ хъӕдгӕмттӕ цӕссыгӕй. Уымӕй цъус хъӕрдӕрӕй хъӕрдӕрӕй сты ӕз ын ӕхсын йӕ хъӕдгӕмттӕ цӕссыгӕй. Ӕз ын ӕхсын йӕ хъӕдгӕмттӕ цӕссыгӕй. Фӕлӕ сыл туг кӕлы, ӕмӕ хӕрам хӕссынц, кӕм сын ис хос, ӕвдадз. О адӕм, уӕ мад у зӕхх, уӕ царды хур, уӕ фарн, йӕ зӕрдӕ йын цӕмӕн фӕкӕнид дихтӕ, уӕ уидӕгтӕ цӕмӕн хӕрут сыдӕй? Ӕз дӕн бӕсты фарн, бацыд зӕхмӕ хуызы, йӕ рыст, йӕ тыхст, йӕ сагъӕстӕй хъӕрзын. Фӕлӕ уынын, нӕ фарнимӕ кӕмдӕр тӕхгӕ-нӕргӕйӕ урс барӕг ӕрцӕуы. Фӕлӕ дзӕбӕхӕй журыс, тынг дзӕбӕхӕй журыс, фӕлӕ мӕнӕджы карздзинад кӕм ӕвдисыс, уым дӕ хъӕлӕс фӕхъӕрдӕр кӕмӕн чызг хорз. Уыдӕттӕ нымморӕстӕг идарддӕр дӕр кусджыстӕм финалы онг. Ӕмӕ кӕд кӕд фаронау ма иннӕ астӕу тауайы уӕд ӕмдзӕвгӕтӕ журджыстут, ног ӕмдзӕвгӕмӕ иутау кӕй кастыстут, уыцы ӕмдзӕвгӕмӕ дӕу кӕсы фӕндид, кӕсы бакӕсис. Зӕрӕдтӕ Финал кӕсыстон. Уый та дын кӕсы. Гыццыл ноджы ражур. Ирыстон. Ӕз дӕ зынгхуыст сӕдӕ сӕдӕтӕй иу. Ма зӕгъ, дӕ уынгӕг сахаты атарбадӕнмӕ тӕргайӕ ныххызтӕн. Хорз, тынг хорз айрӕзы. Нӕхи зӕрдӕмӕ фӕсыди полуфиналы дӕ зӕрдӕ. Иу дӕр ма зӕгъон, ассазнӕм ногдзинӕдтӕ уыдис мӕ нӕ къордтӕй ппӕрстам, нӕхӕдӕг сӕ ппӕрстам. Уый куыд зын уыди, уый куыд зын уыди. Георгий йӕ вӕлӕ зуӕрттӕ фтыдта, йӕ ном йын сӕмӕй ма зӕгъон. Ӕввахсдӕр базонгӕ ут уый дӕр нӕ къордӕй финалы хайадисӕг Бететы Георги. Ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсгӕтӕ фенын байдауд, фӕлӕ цы афтӕ семӕ базонгӕ дӕхи тыххӕй нын разурд уӕлныхас. Бететы Георги ахуыр кӕнын дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы ӕвдӕм къласы. Мӕнӕн мӕ дзырды фӕндаг у афтӕ. Мӕ фыццаг уым мын куы загътой, зӕгъгӕ, мӕ дзырд райдауджын, уӕд мын-иу дзырдтой, зӕгъгӕ, башун тестытӕ зыныджын. Байхъуыстон алкӕмӕдӕр, тынг бирӕ мын дзырдтой, башун тестытӕ зыныджын, ӕвзаджын сывӕллон, дам, дӕлстӕр, дам, раджынмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Фыццаг дыууӕ хатты куы разырдтон, уӕд мӕ ныфс фӕзындис сценӕйыл дӕр сахуыр дӕн. Дзырдтой-иу, зӕгъгӕ, нӕ дам тыхсыс, фӕлӕ-иу фыццаг мӕ дыккаг хатт тынг тыхстӕн сценӕйыл, зыр-зыр дӕр-иу кодтон. Фӕлӕ стӕй куы сахуыр дӕн, уӕд нал Ныфсджындӕр фӕдӕн. Нал тыхстӕн, фӕныфсджындӕр дӕн. Дӕу кӕсы ӕмдзӕвгӕ, ӕмдзӕвгӕ ӕмӕ нӕ Мария загъта полуфиналы ӕмдзӕвгӕ, дӕу кӕсы фӕндид зӕрӕдтӕй разурын. Цы мӕм кӕсыс? Сӕрыстырӕй бӕрзӕндты. Къостайы фӕдон науӕзтай мыййаг, ныссуйтӕ и куырыхонӕг йӕ сӕнтты. Ирон адӕмӕн баззадтӕ хъӕстаг. Зӕгъ-ма, Аннӕ, цӕмӕй нӕ уыдтӕ аккаг? Нӕ хӕхты фидыц адӕмы мӕсыг. Цӕлыккатӕн ӕмсӕр нӕ уыдтӕ мыггаг. Дӕ фыдраз чысыл лӕууыд уырдыг. Тынг хорз у. Георгиимӕ финалмӕ сӕттӕ кӕнӕм иунӕджы Хетӕгкаты Къоста ӕнӕхай. Иннӕ ма нын нымайыл бакусын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр у Джыккайты Шамил. Раджыйӕн ма равзӕрстам мӕ ма бакусын хъӕуы, фӕлӕ мӕ ныфс ис, мӕ дзӕбӕх сахуыр кӕнджыстӕм. Афтӕ нӕу, Георги? Нымайа дзӕбӕх нӕ кӕсгӕ нӕ зоны, мӕ ӕскъуыдджаг равдисджыстӕм. Лӕууынц мӕ хӕхтӕ арвы бын сыгъдӕгӕй. Сӕ рӕсугъд нал ӕфсады цӕст, мӕ фыдызӕхх, дӕ дӕрзӕг риу, мӕнӕн рис, мӕ мады хъарм хъӕбыс. Ныр дӕ уынын рӕсугъд ӕмӕ тыхстӕй. Рӕсугъд ӕмӕ тыхстӕй. Тынг дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕ у. Байдзаг ис мӕ зӕрдӕ. Хуыцӕутты ныхмӕ чи хӕцыд кӕддӕр, руыдын цутыл нал уӕндынц зӕгъын. Фыццагдзинад Гаппарханы ӕвастӕй. Ӕмдзӕвгӕ дӕр кӕрӕдзимӕ ӕмхуызон сты. Шамилӕн иуылдӕр йӕ рӕстдзинадыл фылдӕр фыст сты йӕ уацмыстӕ. Ӕмӕ мӕ фӕндид, Георгийыл куы фӕтӕхойд, куыд тынг ныфс дӕ уыди дзырдмӕ дордосӕуджы, дӕ ныфсимӕ фӕтӕхой. Архайджыстӕм. Ӕнӕхай нын бакӕс. Ма Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй, фӕластон мӕ саузӕрдӕ дард. Цы ма мын кӕндзынӕ мӕ цӕстыты сыгӕй, ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ, ӕхсныфӕй нуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ, мӕ уӕлмӕрдмӕ чи схӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл скӕндзӕн зӕрдӕхалӕг хъарӕг, Кӕй кӕуын ӕриздзӕн къӕдзӕх, Кӕй фӕндыр ысцӕгъддзӕн зӕрдӕхалӕг хъарӕг. Мӕ иунӕджы зарӕг. О, мӕ иунӕджы зарӕг. Кӕй Чи уадздзӕн чи уадздзӕн мӕ дуджы бӕх. Къамеротыл куы сахуырдӕуӕд Муса шайтых зӕрдӕбонӕй джех куы Хом нӕхи сценӕйыл уӕддӕр къаддӕр нымӕсодӕн вӕййы нӕхи сценӕйыл гыццыл сценӕ у ӕмӕ театрмӕ вӕййы ныфс чи хӕссы стыр сценӕмӕ. Мария, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Театры сценӕйыл искуыдтӕ? Истыджы, истыджы искуы зырдтай? Мӕ дохтыр дӕ хъуыдытӕ куыд сты? Дохтыр мӕ хъуыдытӕ сдохтыр, что дохтыр уыджынӕн Тыхджындӕр? Тыхджындӕр. Уӕндондӕр? Уӕндондӕр мӕ Дӕхи тынг хорз равдисджынӕ. Иу хатт дӕр ма мӕ фӕнды хорз хъарм ныхӕстӕ зӕгъын. Грийы къорды сывӕллӕттӕй дӕр, Эммайы къорды сывӕллӕттӕй дӕр иуылдӕр тынг дзӕбӕх куыстой, тынг дзӕбӕх сӕхи равдыстой. Ныртӕккӕ финалы стӕм ӕхсӕзӕй. Ӕмӕ нӕ ныфс ис, фыццаг бынат уа, дыккаг уа, ӕртыккаг уа, уый ууыл дзурӕг нӕу, ныфс мӕ ис, мӕ иуылдӕр финалисттӕ рахиздзысты ӕмӕ сыл адӕм та ӕмбӕлдзысты къухӕмдзӕгъдимӕ. Ныббарут мын, кӕй дӕн мӕстыгӕр, адӕм. Мӕ хъуыдытӕ кӕй дзурын ныр ӕргом. Кӕй мын не сты мӕ цӕхх, мӕ кӕрдзын одӕн, Кӕй ӕмбӕхстон мӕ сагъӕстӕ ӕзнон. Ма мын ход дыууӕ фыццаг дыууӕ ма мын рӕнхъы ма мын афтӕ ногӕй ногӕй ма мын цӕрат. Ныббарут мын. Ныббарут мын. Люфтпауза джароза обязательно. Ныббарут мын. Ныббарут мын. Кӕй дӕн мӕстыгӕр. Адӕм. Адӕм. Уыдонмӕ, уыдонмӕ нӕ. Адӕм нӕ. Адӕм нӕ. Ихат ма зӕгъ. Адӕм. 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 Мӕнӕ дӕхӕдӕг ӕй куыд зӕгъис. Мӕн афтӕ... Ныббарут мын, кӕй дӕн мӕстыгӕр, адӕм. Не обрывай сразу, гыццыл адӕм. То есть адӕм, адӕм. Куыддӕр мельчит кӕны, когда ты резко обрубаешь, ну, куыддӕр адӕм. Адӕм. В основном бирӕ моссомӕ куы журын бойдоан. Вӕцӕмгъы. Хъусут мӕм. Байхъусут ма мӕм. Куыддӕрӕй, куыддӕрӕй мӕнӕ шордийӕ куыд ороза. Ныббарут мын, кӕй дӕн мӕстыгӕр, адӕм. Мӕ хъуыдытӕ кӕй дзурын ныр ӕргом. Мӕ хъуыдытӕ кӕй дзурын ныр ӕргом. Уый тыххӕй дарддӕр ма зӕгъ. Мӕ хъуыдытӕ кӕй дзурын ныр ӕргом. Кӕй мын не сты мӕ цӕхх, мӕ кӕрдзын одӕн, Кӕй ӕмбӕхстон мӕ сагъӕстӕ ызнон. Хотсӕй сжуры. Хӕй тыххӕй дзохтузӕн кӕсмо стейджы фӕстогмӕ. Кӕй ӕмбӕхстон мӕ сагъӕстӕ ызнон. Ихотма дӕхи внутренне бокӕс. Ныббарут мын, кӕй дӕн мӕстыгӕр, адӕм. Мӕ хъуыдытӕ кӕй дзурын ныр ӕргом. Кӕй мын не сты мӕ цӕхх, мӕ кӕрдзын одӕн, Кӕй ӕмбӕхстон мӕ сагъӕстӕ ӕзнон. Бынмӕджы мошу. Кӕй ӕмбӕхстон мӕ сагъӕстӕ ӕзнон. То есть хай мын ныббарут, ртӕккӕ сӕ зиуыл дӕр абон раргом кӕнджӕн. Уый журы. Хотма. Ныббарут мын, кӕй дӕн мӕстыгӕр, адӕм. Мӕ хъуыдытӕ кӕй дзурын ныр ӕргом. Кӕй мын не сты мӕ цӕхх, мӕ кӕрдзын одӕн, Кӕй ӕмбӕхстон мӕ сагъӕстӕ ызнон. Уыдис фыддуг. Мӕлӕт нӕ карста кардӕй, Нӕ дзыллӕйы куыд хуыздӕрӕй уыгъта. Уӕлахиз та ӕнхъӕлмӕ кастис дардӕй, Нӕ фӕндагыл нын туггауыз тыхта. Тугга цъус нӕ райхъуысти. Стӕй аууылдтой йӕ. Нӕ, нӕ фӕндагыл нын туггауыз тыхта. Да, да, сӕмӕй ныхас туггауыз. То есть не то, что прям разделяй, фӕлӕ куыддӕр ӕй хъуамӕ внётно зӕгъа. Иу хатт ма мын ӕй ратт. Уыдис фыддуг, мӕлӕт нӕ карста кардӕй, Нӕ дзыллӕйы куыд хуыздӕрӕй уыгъта. Уӕлахиз та ӕнхъӕлмӕ кастис дардӕй. Уӕлахиз та Уӕлахиз та ӕнхъӕлмӕ кастис дардӕй. Нӕ Нӕ фӕндагыл нын туггауыз тыхта. Нӕ тохы сӕр уыдис ӕрмӕстдӕр не взаг. Нӕ тохы сӕр уыдис ӕрмӕстдӕр не взаг. Подчеркиваю, не взаг у главный ностакӕс журсул. Нӕ тохы сӕр уыдис ӕрмӕстдӕр не взаг. Да. Цӕмӕй йӕ фарн нӕ арф кӕмтты цӕра. Нӕ уӕзӕгӕн ирондзинӕдтӕ йе взӕр, фӕндыры мыртау заргӕйӕ нӕра. Херын гыццыл лӕвды Давиды фенон ерын, нӕ? Кӕддӕр нӕ тосӕй мризӕджы рыстысты. Кӕддӕр, кӕддӕр у уже ивгъуыд афонӕй журӕм. Кӕддӕр мӕ ивгъуыдӕй куы журын бойдоа, уӕдӕй гыццыл кӕддӕр, кӕддӕр Кӕддӕр нӕ. Кӕддӕр нӕ тосӕй мризӕджы рыстысты. Нӕ ном уыди зӕххы къорийыл хъуыст. Зыдтой нӕ мах хъайтарӕй мӕ ныфсджынӕй. Историйы нӕ лӕгдзинад у фыст. Иу хатт ма ерын, кӕс-ма. Мӕнӕ сырӕзырдтой, фӕлӕ иу хатт ма ӕрӕйдон. Кӕддӕр нӕ тосӕй мризӕджы рыстысты. Нӕ ном уыди зӕххы къорийыл хъуыст. Зыдтой нӕ мах хъайтарӕй мӕ ныфсджынӕй. Зыдтой нӕ мах хъайтарӕй. Хъайтар мӕ ныфсджын, то есть. Хаудон сты я главный, гума ройхъуысу. Зыдтой нӕ мах хъайтарӕй ма ныфсджынӕй, историйы нӕ лӕгдзинад у фыст. Кӕд абон у нӕ нымӕц бирӕ къаддӕр, нӕ уӕнгты ма фыдӕлты туг цӕуы, нӕу алы хатт нымӕцыл баст уӕлахиз, рӕстдзинад хе лӕгдзинадыл лӕууы. Рӕстдзинад хе лӕгдзинадыл лӕууы. Рӕстдзинад хе лӕгдзинадыл лӕууы. Мах абон дӕр фыдӕлты фарн нӕ сафӕм, нӕ лӕппутӕй сӕрыстыр уыдзӕн. Гыццыл ма йӕ увереннее дӕр зӕгъ. Мах абон дӕр нӕ фыдӕлты фарн нӕ фыдӕлты фарн нӕ сафӕм, нӕ лӕппутӕй сӕрыстыр у нӕ Ир. Кӕд нӕм фӕзыны хаттӕй-хатт уӕйгӕнӕг, уӕддӕр ныхкъуырдӕй ма хатӕм нӕхи. К сожалению, афтӕ дӕр вӕййы. Фӕсурӕм тас нӕ зӕрдӕтӕй, нӕ уӕнгтӕй. Фӕлварӕнты раз ма рхауӕм. Фӕлварӕнты раз. Фӕлварӕнты раз. Испытания. Фӕлварӕнты раз ма рхауӕм нымдӕй. Нӕ хӕццӕ цард тыхджындӕр у мӕлӕтӕй. Фӕлтӕрд куыстам, зындзинӕдтӕй, фыдӕй. Тыхджын стӕм мах уд ӕмӕ зӕрдӕйӕ. Тыхджын стӕм мах уд ӕмӕ зӕрдӕйӕ. Тыхджын стӕм мах уд ӕмӕ зӕрдӕйӕ. Фӕсурӕм иумӕ зӕрдӕтӕй фыддос. Кӕрӕдзимӕ ӕрбалӕууӕм хӕстӕгдӕр, ӕмӕ уыдзӕн нӕ цардымон ӕгас. Мӕн никӕй тас фӕлидзын кӕндзӕн Мӕн Ирӕ. никӕй тас. Мӕн дӕхицӕй ма зӕгъ. Мӕн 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 Ды дӕхи никӕй тас фӕлидзын кӕндзӕн Ирӕй, нӕхи зӕххӕй, нӕй дунейыл хуыздӕр. Мӕгуырӕй дӕр уын адӕмӕн сӕ фарсмӕ нӕ бафснайдзынӕн дард кӕмдӕр мӕ сӕр. Нӕ бафснайдзынӕн дард кӕмдӕр. Нӕ баф... Уверен, Нӕ бафснайдзынӕн дард кӕмдӕр мӕ сӕр. Нӕ, уверен дӕхицӕй. Нӕ бафснайдзынӕн дард кӕмдӕр мӕ сӕр. Ӕппӕлгӕ нӕ кӕныс, фӕлӕ нӕ бафснайдзынӕн дард кӕм. То есть, мӕн афтӕ куы зӕгъой, нӕ бафснайдзынӕн. Уӕд куыд охӕм, охӕм дӕн, мӕ шмо дӕхицӕй ӕппӕлыс, фӕлӕ нӕ, фӕлӕ хъуамӕ афтӕ убедительно зӕгъай, что ведь нӕ туджы нӕ ирон адӕмӕн сӕ туджи хъуамӕ уировдисӕм. Мах дӕр стӕм сӕттӕ куыд фӕндиар, мӕ дӕхицӕй, дӕхиуылӕй куы нӕ рбарой, мӕ дӕхицӕй куы нӕ родӕттой. Ӕз уын ӕххуыс дӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ цӕмӕй правильный иттӕ, куыддӕр рӕсугъддӕр аразут, фӕлӕ ӕддӕр студент дӕр ихотма. Хъуамӕ оссарой, усымзӕвгӕ хъуамӕ оссарой, мӕ дӕхи ркӕной. Мӕ дӕхицӕй родӕттой. Шмӕ мӕнӕ устӕккӕ дӕхӕдӕг рымысыдтӕ мӕ не то что мзӕвгӕ у, фӕлӕ мӕнӕ сӕуыл дӕр журыс, сордыл журыс мӕ хауи, хауи офтӕ хъуамӕ родӕттой. Хауиджы хъуамӕ о. Мӕ джы куыддӕр бой куыд уыдзон, мӕн афтӕ куы бодын бойда мӕ сценомӕ куы кӕсӕм, чидӕр куы журы, чи фӕнды мо. Уӕддӕр хауиджы фӕбӕззы. Мӕнӕ адӕймаг ӕмзӕвгӕ йӕхицӕй куы родӕтты, уый тынг бӕрӕг вӕййы. Ӕстӕккӕ ссары ӕви йӕ мӕнӕ технически цыдӕртӕ журы ме орозы, мӕнӕ йын ӕй куыд сӕвӕрдтой ахуыргӕнӕг, уӕд уд нӕ сӕвы. Фӕлӕ куыддӕр ӕй уӕхи бакӕнут, мӕ уӕм ис усы уӕ дыууӕмӕ дӕр и. Уӕ бон у. Мӕ мӕн хъӕуы ӕрмӕстдӕр ӕви ӕви уӕхи уӕхсӕнӕй ред кӕнут, уеддӕмӕ уыдӕттӕ тынг ӕнчунорозӕн у. Сороччыстӕм тоца. Мӕн охсы куыддӕр цыдӕр, фӕлӕ мӕн фӕнды фыццаджыдӕр, цӕмӕй уый бамбарат. Алы хатт дӕр ӕй журын ме журджынӕн. Уӕхи былӕй, мӕн зӕй куыд зӕгъи, зӕй куыд, ну, махсӕйӕ куыд зӕгъи. Ды йӕ рост куы родӕттой хъуыды, уӕд рифмӕ хӕйӕхи агуры. Мӕ уый у журӕг, нӕ мӕ, мӕнӕ ӕркӕро фестой мӕ цӕвӕн афтӕ фӕд-фӕдыл куыройдон строчкотӕ. Нӕ, уый йӕхи сорджини. Самое главное, йӕ хъуыды йын дӕтт рост, мӕ йӕхӕдӕгӕй сорочини. Мӕнӕ сорды куыд журут, сорды афтӕ хъуымӕ. Сорды мӕнӕ смон, мӕнӕ сӕ остӕккӕ ныхос кӕнынц адӕймагимӕ. Мӕ стих у, фӕлӕ мӕнӕ жизнь туда надо вкладывать. Мӕ дыууӕ дӕр ис усы. Усы зынкоджи дӕр охӕм ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ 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 фыдӕбон кодтой комодон. Ӕз зӕрдӕ проектмӕ ӕрбасадтам зӕрдыккаг хатт. Ацы хатт финалмӕ хӕцтам, уый размӕ-иу рахаудтам. Зӕрдӕ проект мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Нӕ репетициты тынг кусын байдайӕм нӕ наставникимӕ. Алы бон дӕр тынг бирӕ немӕ фӕкусын байдайы. Мӕ ерын финалмӕ бахӕццӕ стӕм мӕнӕ. Тыхсӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ тырнджыстӕм, цӕмӕй рамбулӕм фыццаг бынӕттӕ. Ӕз зӕрдӕ фӕччохходтан. Шеппорозма на организатор кудто, фӕлӕ на роза кудтун. Фӕлӕ мӕнӕ ошос 11 косма шен ма зан ой шай ой фасток хотту, фасток шонзов дезару. Ма зан ари бофалворун ма хиваттар, ха, шенавая. Ма клосо ма клосай дарже дуоде магистри хойот. Ма зан ариз дар зиткан ройсун. Ма мана ха, ez dar бохолтан финалма. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнчунджы нӕу, зын у. Ноджы зындӕр у уыцы хабармӕ нӕ къорды хайадисджытӕ цъусӕй-цъусдӕр кӕнынц, афтӕ ма иуылдӕр кӕрӕдзимӕ тынг ӕввахс мӕ тынг хорз стӕм. Мӕ зӕуи дӕр уыдзӕн. Нӕ къорды сӕрлӕууӕг у Эмма, тынг хорз адӕймаг, курдиатджын адӕймаг, кӕсимӕ архайӕм мӕ кусӕм. Нӕ репетициятӕ алы хатт дӕр нӕ тынг хъӕлдзӕг вӕййынц. Ахӕм репетицион ахъуыды кӕнын кӕм нӕ цин кодтам, кӕм нӕ худтыстӕм, хъӕлдзӕг кӕм нӕ уыдыстӕм. Мӕ хойрӕн нӕ зонын гримог соло куыд кусы, фӕлӕ кӕд искӕй исчи сӕ уӕд Эммайы равзарӕд. Нӕ фӕфӕзмын кӕнджыстут. Чидӕриддӕр загъта Арсенимӕ разы дӕн. Тынг хорз наставник нын ис. Нӕ наставникӕй хуыздӕр джиу дӕр нӕй. Ирыстоны фӕсивӕдӕн мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй зӕрды проектмӕ ӕрбацӕуой. Сӕхицӕн тынг бирӕ стартӕ райсдзысты хорзӕй. Ӕрбацӕут, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр базондзыстут, уӕ мадӕлон ӕвзаг хуыздӕр базондзыстут. Мӕ ма уын адӕмимӕ ныхас кӕнын дӕр ӕнцон уыдзӕнис, мӕ сӕрды дӕр кӕддӕр цыдӕр хабар рцӕудзӕнис, мӕ йыл нӕ фӕфӕсмон кӕндзыстут, зӕрдмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, ауыл. Финалы размӕ тыхсӕм, уый, фӕлӕ нӕ бон цы у, уый сараздзыстӕм, цӕмӕй рамбулӕм. Чифӕнды дӕр куы рамбула, уӕддӕр нын ӕхсызгон уыдзӕнис, фӕлӕ уӕддӕр тырнджыстӕм. Зӕрды проект сагӕй дӕр ахӕм цымыдисон у. Фыццаджы дӕр мӕ зӕрдӕ алы хатт дӕр барухс вӕййы, ахӕм фӕсивӕд кӕй раргом кӕны. Сывӕллӕттӕ раргом вӕййынц зӕрды фӕрцы, ацы проекты фӕрцы. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ бамбӕрстой, банкъардтой сӕхи, мӕнӕ райхӕлдтой се нкъарӕнтӕ дӕр, се взыгъддзинад дӕр, сӕ курдиат дӕр. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕн рабӕрӕг ис зӕрды фӕрцы. Проект зӕрды фӕрцы. Цыппӕрӕм сезон мӕхи сӕстӕй уынын, ӕмӕ сезонтӕ куыд ссыдысты, афтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр сывӕллӕттӕ кастингмӕ дӕр асиаз уыди, 200 фылдӕр уыдысты афтӕ. Мӕ чи ахызти, уыдон ахызтысты, иннӕты дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ иу дӕр джохӕм нӕ ссыди хӕзормӕ, кӕсы нӕ бафӕнда, инноз дӕр куы уа проекттӕ дӕр ӕрбаздӕхой. Уый дӕр сӕлдӕр згуӕг у. Мӕ йӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбарӕм, проектӕн ис тынг дзӕбӕх ахӕм ном. Астӕккӕ дӕр мӕнӕн мӕ сывӕллӕттӕй чидӕртӕ сбӕрдӕсӕй уыдысты, хаудысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд наставник, афтӕ ӕз фӕччоходтӕн, фӕлӕ ну, зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын сывӕллӕттыл ахуыр кӕны адӕймаг, фӕлӕ хой у проект, хофтӕсты йӕ домӕнтӕ. Фӕлӕ сӕ чидӕриддӕр ахауди, уыдон мӕм абон дӕр рафыссынц. Афтӕ сын ӕххуыс кӕны ацы проект, мӕнӕ кӕрӕдзи дӕр кӕй бамбарынц сывӕллӕттӕ сӕхи хсӕн базонгӕ вӕййынц, куыддӕр сӕ ахаст фӕивын байдайынц сӕ ахаст ирон ӕвзагмӕ дӕр. Стӕй уый размӕ дӕр ма иуӕй сырдтон, зӕгъын, ӕрмӕст ӕмзӕвгӕтӕй цы бакӕсынц проекты рӕстӕг, уый дӕр кӕуылты у. Чи зоны, цофтӕ проект куы нӕ уыдой, та уый ӕмзӕвгӕ уыдон никуы дӕр бакодтаиккой, фӕлӕ сын ӕндӕр гӕнӕн нӕ вӕййы ӕмӕ мӕ сын уый дӕр дӕтты, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг бирӕ цыдӕртӕ. Финалмӕ та стӕм тынг сӕттӕ. Сӕттӕ кӕнӕм, кӕцы-фӕнды бынат куы уой, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттимӕ куыст у фыццаджыдӕр шы. Хъуамӕ дӕ зӕрдӕ дӕхиуыл мосӕй тыххӕй ма худой. Цыдӕр сын нӕ радтай. Мӕ бон не сси, цӕмӕй сын цыдӕр радтон, афтӕмӕй ӕрбацыдтӕн мӕ сын мӕнӕ цыдӕр наставничат кӕнын, мӕ зӕрдӕ сын амонд. Хӕуымӕй хъуамӕ уай уверенный дӕхимидӕг, дӕ сывӕллӕттӕ уыди дӕ къухы, уыдон дӕ цыдӕр кӕй ахӕсдзысты. Гыццыл дӕхицӕй, дӕ удӕй дӕр хай, уый мӕхи хъуыдытӕ дзурын, мӕнмӕ гӕсгӕ. Алкӕцы сывӕллон дӕр мӕнӕн сси афтӕ зынаргъ мӕ удӕн. Мӕ ирон мӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтон, мӕ мын куыддӕр уынгӕ адӕймаг иухатт ма зонынц, дӕ сывӕллӕттӕ Ирыстони дӕр тынг курдиатджын, мӕ тынг рӕсугъд, мӕ тынг джах фӕсивӕд нӕм и, фӕлӕ ӕз амондджын дӕн, хом кӕй дӕн. Мӕ мын афтӕ кӕй бантысти сывӕллӕтты ноджы ввахсдӕр банкъарынмӕ базонын. Финалы тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын уыдис полуфиналы дӕр ӕвзарын. Полуфиналмӕ чи бахсӕнч, уыдон иууылдӕр уыдис дӕрхуызон сывӕллӕттӕ. Хъуамӕ уый уӕдӕ Хуыцау нӕ ростдзинадӕй ӕмӕ сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуыздӕрты кӕнынц розмӕ. Ма мӕм дыууӕ лӕппу чи сты, Давид Кулухов мӕ Багаев Арсен, уыдонӕй дӕн тынг разы. Фыццаджыдӕр кӕрӕдзи ӕмбарӕм мӕ уый у хорз. Сытын зӕгъын байдайын, уый кӕд виппайды, афтӕ зӕгъон мӕ мӕнӕ виппайды вӕййы куыддӕр, фӕлӕ афтӕ мӕ фехъусынч мӕ мӕ ныфс сӕвӕрын ӕмӕ куыдфӕнды ма уа, кӕцыфӕнды ма уа, чифӕнды сӕ ма уа, уӕддӕр стыр хорзӕх сын у мӕ хорздзинад уый у, ӕмӕ кӕй рацыдысты фӕндаг. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ цыдӕртӕ бамбӕрстой. Мӕ бон куыд уыди, ӕз дӕр сын мӕ удӕй иу гыццыл хай балӕвар кодтон, мӕ уый дӕр кӕуылты у. Стыр бузныг дӕн зырд проекты сагӕй дӕр. Чи йӕ сарӕзта, чи йыл кусы, иууылдӕр, чидӕриддӕр ӕй фыццаджыдӕр райдыдта аразын, уыдонӕй операторӕй, Юля, Григорий, уыдон та бынтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бакуыстой, гайтма ӕрымысыдысты ахӕм проекты, сын стыр бузныг зӕгъын. Афтӕ та алкӕмӕн дӕр. Чидӕриддӕр сты Григорийы къорд сты, Оксанайы къорд сты, иуылдӕр сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сын алцыдӕр рауайа, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн дӕр афтӕ. Ӕз тынг ӕргом адӕймаг дӕн, мӕ ныхас мӕ бон у зӕгъын куыдфӕндыйӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн Оксанаимӕ дӕр тынг дзӕбӕх дӕн, мӕ Григорий та бынтондӕр мӕ коллегӕ, иумӕ кусӕм, стӕй тынг ӕмбӕлттӕ дӕр стӕм. Фӕлӕ тынг ӕмбӕхсинаг хъуыддаг нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ис нӕ не хсӕн дӕр ерыс, уӕдӕ ис. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ, уый куыддӕр уиджы куы нӕ уа, уӕд ницы дӕр ройджи. Куыдфӕнды сӕрды мох кӕрӕдзи тынг дзӕбӕх стӕм иуылдӕр, фӕлӕ хом проекты рӕстӕг уиджы нӕмӕнгӕй хъуамӕ уа. Алкӕцы наставник дӕр йӕ бон куыд у, афтӕ фылдӕр дӕтты йӕ сывӕллӕттӕн хорзырдӕм ӕй дзурын, уымӕ усы ирыс, уӕдӕ кӕйфӕнды сывӕллон дӕр ромбула, тызӕй фыццаджыдӕр зыдтон, хъуыддаг мидӕг нӕй, фӕлӕ хъуамӕ ромбула хуыздӕрӕй хуыздӕр. Куыдфӕндыйӕ дӕр ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕви уыди хорз, афтӕ куы уа, уӕд. Шалу де мзӕвгӕ. Ома ирон мад ӕнӕзонгӕ салдаты ингӕны уӕлхъус ӕмӕ ма йӕхи хъӕбулын дӕр кӕмдӕр ныгӕд у, фӕлӕ йӕ Кӕйдӕр хъӕбул дӕр у, куыд йӕхи хъӕбул, афтӕ уымӕ алкӕй хъӕбул дӕр у, мӕ сын алкӕй зӕрдӕ дӕр риссы. Уым ӕвӕццӕгӕн ӕз кӕйдӕр хъӕбул куыд кӕнон, афтӕ чи зоны, Йӕ хъӕбулы сырт дӕр уый дӕр кӕмдӕр ныгӕд Исмел, ӕндӕр сылгоймаг дӕр афтӕ кӕны. Может, итум йӕ ныййарӕг ахӕм формула. Хорз, бафӕлварӕм, бафӕлварӕм. Ды нал дӕ, ӕмӕ де рдыгонау нӕу уӕллон хъарӕг. Дӕ цыртыл уад ныккӕуы. Фӕлӕ цы мад фӕхаста хурау дӕу йӕ рисгӕ уырзтыл, уый. Бафӕлвар, Алина, дӕ разы ма жур, фӕлӕ крупный дӕр жур, дарддӕр, цӕмӕй дӕ ныхас кӕсалӕй хъуыса, объемджы сараз. Объем, ды нал дӕ, ды нал дӕ. Дӕ звук дӕтт. Театр вӕдженис уый у стыр сценӕ. Микрофонтӕ вӕдженис, фӕлӕ ӕддӕр хъуамӕ кӕжурайӕгтын уышы хъуамӕ бӕрӕгмӕ нӕхъӕн залӕн кӕй журсы стыр зал. Звук хъуысчени, фӕлӕ дӕ дӕ пъасил хъуамӕ уа крупный, объемный хъуамӕ. Кӕд не мбарса, хъуамӕ дӕр фарст радтай. Уый та шы у, я не мбарын. Кӕд ӕмбарса, тесырс. Ды нал дӕ, ӕмӕ де рдыгонау нӕу уӕлон хъарӕг. Дӕ цыртыл уад ныккӕуы. Фӕлӕ цы мад фӕхаста хурау дӕу йӕ ризгӕ уырзтыл, уый мӕ бон цы кӕна? Дӕ риуыл арт цыргъ ӕвзӕгтӕй ӕнхъӕвзы. Кӕд чи зоны, мӕ фидыцы хъӕбул, Дӕ ингӕныл мӕнау кӕмдӕр ныккӕрзы кӕйдӕр мад. Сӕр йӕ цӕссыгтӕй ӕркъул. Ӕмӕ дӕу дӕр ныссагъта уӕд йӕ фӕттӕ. Сӕргуыбыр дзыллӕ уонгуагъдӕй лӕууы. Дыууӕ мады та. Ома интернационал дӕр хъӕродих кӕн сӕргуыбырӕй дзыллӕ уонгуагъдӕй лӕууы. Дыууӕ мад та абӕсты кӕрӕттыл уома уый журыс сыртӕн, фӕлӕ стӕй мӕнӕ дыууӕ мад кӕм и, уый куыд авторӕй ахӕм формӕн хъӕуы нӕ зырдтам ыл. Дыууӕ мады та абӕсты кӕрӕттыл кӕрӕдзи фырттыл сусӕгӕй кӕуынц. Ӕмӕ дӕу дӕр ныссагъта уӕд йӕ фӕттӕ. Сӕргуыбыр дзыллӕ уонгуагъдӕй лӕууы. Дыууӕ мады та абӕсты кӕрӕттыл, кӕрӕдзи фырттыл сусӕгӕй кӕуынц. Херынджы хъуыды нывӕрӕм, трагедион нывӕрӕм, загъта йӕ дзӕбӕх, фӕлӕ хъӕуы хъуыды нывӕрын. Трагеди. Нӕхиуыл бирӕ хабӕрттӕ ӕрцыдис, кӕм ӕвзонг адӕм-иу фӕхъуыдысты. Ирӕн дӕр сӕнчус хабӕрттӕ, махӕй цъус дарддӕр, фӕлӕ ис ирон лӕппутӕ. Ӕмӕ уырдӕм дӕр хауы ӕмзӕвгӕ, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ уым дӕр хъӕбултӕ сты. Ныййарӕгӕн йӕ хъӕбул уӕлхатт дӕр хъӕбул, сосвӕндӕлг сӕвӕрддӕр. Сӕрӕй райдӕн. Цъусгай дӕр, уӕззау дӕр, фӕлӕ уӕззау дӕр уый нӕ нысан кӕны ӕмӕ ма хъусӕм. Ды нал дӕ, ӕмӕ де рдыгонау нӕу уӕллон хъарӕг. Дӕ цыртыл уад ныккӕуы. Фӕлӕ цы мад фӕхаста хурау дӕу йӕ ризгӕ уырзтыл, уый. Хам сӕрӕй хъуамӕ уа фарст. Фӕлӕ цы мад фӕхаста хурау дӕу йӕ ризгӕ уарзтыл, уый мӕ бон цы кӕн фарст райдайы сӕрӕй. Фӕлӕ цы мад фӕхаста? Уырдыгӕй хъуамӕ райдайа. Уый уый хъуыдыйад у. Фӕлӕ цы мад фӕхаста хурау дӕу йӕ ризгӕ уарзтыл, уӕрстыл, уый мӕ бон цы кӕна, уый у нӕ кӕнӕ иу хъуыды, иу хъуыдыйад, ӕмӕ хъӕуы сӕрӕй кӕронмӕ куыд Куыд фарст, афтӕ радӕттын. Сӕрӕй. Фӕлӕ цы мад? Фӕлӕ цы мад фӕхаста хурау дӕу йӕ ризгӕ уӕрстыл. Йӕ ризгӕ уӕрстыл. Ой, мӕ бон, цы кӕна? Фарст у йӕ ризгӕ уӕрстыл. Ой, мӕ бон, цы кӕна? Фӕлӕ цы мад фӕхаста хурау дӕу йӕ ризгӕ уӕрстыл, уый, мӕ бон, цы кӕна? Дӕ риуыл, ой, дӕ риуыл. Бындӕрӕй науазӕм, цы кӕна? Дӕ риуыл арт, уӕлдӕрӕй исӕм цъус. Дӕ риуыл арт, сырх ӕвзӕгтӕй ӕнхъӕвзы. Кӕд, чи зоны, мӕ фидыцы хъӕбул. Ам дӕр дӕ риуыл арт сырх ӕвзӕгтӕй ӕнхъӕвзы. Кӕд, чи зоны, хъуыды, хъуыды кӕсы уый хъуымӕ лвасай. Дӕ риуыл арт сырх ӕвзӕгтӕй ӕнхъӕвзы. Кӕд, чи зоны, мӕ фидыцы хъӕбул, дӕ ингӕныл мӕнау кӕмдӕр ныккӕрзы, кӕйдӕр мӕт. Уыйӕнгтӕ кӕнӕм, уый стыр хъуыдыйад у, нӕ цыппор рахъӕцтӕ, фӕлӕ иу, дыууӕ, ӕртӕ, кӕйдӕр мад. Ам у, афтӕ куы зӕгъӕм, йӕ сӕйраг хъуыды. Паузайы куыд нӕ кӕны хъуыды, гӕнимӕ пауза, гӕнимӕ моши-можурай, фӕлӕ хъуыды кӕсы, хъуымӕ уа. Гӕнимӕ пауза саразай ӕртӕ секунд, фондз секунд, дӕс секунд дӕр. Сӕйраг уже пауза, хъуымӕ уа ӕзаг усы хъуыдыйӕ. Дӕ риуыл арт сырхӕвзӕгтӕй ӕнхъӕвзы, Кӕд, чи зоны, мӕ фидыцы хъӕбул Дӕ ингӕныл мӕнау кӕмдӕр ныккӕрзы Кӕйдӕр мад. Сӕр йӕ цӕссыгтӕй ӕркъул. Ӕмӕ дӕу дӕр ныссагъта уӕд йӕ фӕттӕ, Сӕргуыбыр дзыллӕ уонгуагъдӕй лӕууы, Дыууӕ мады та абӕсты кӕрӕттыл Кӕрӕдзи фырттыл сусӕгӕй кӕуынц. О Мады Майрӕм, айс уӕдӕ мӕ табу! Сӕ цард зындон, уӕд сын хӕлар дзӕнӕт. Цы уӕлдай у, гъе уый дӕр у мӕ хъӕбул. Кӕд иу цӕхӕры басыгъдысты, уӕд. Цы уӕлдай у, гъе уый дӕр у мӕ хъӕбул. Кӕд иу цӕхӕры басыгъдысты, уӕд. Ez volt Erikte. Tehát a Selsel Гыццыл лӕппу хӕсты рӕстӕджы жюрийы истуид. Иу махӕн ӕрхъуыды кодтам уый, нӕ махӕн цы формӕ радтам уый, фӕлӕ ӕмзӕвгӕ йӕхӕдӕг куыд сӕрӕй ӕнӕ мах хъуыдытӕй цы хабар ссыдис де мзӕвгӕйы? Хӕсты хабар. Райдайӕм ӕй, нӕ? Райдай. Цӕгъдынц фӕдис цӕнгӕрджытӕ нӕ Иры. Цӕгъдынц сӕрибар, кӕнӕ та мӕлӕт. Дыууӕ хатты нӕ райгуырдзӕн Ирыстон. Дыууӕ хатты нӕ фесӕфдзӕн йӕ фӕд. Нӕ рухс зӕрдӕтӕ Ногӕй райдай, куыд Ирыстон, афтӕ. Цӕгъдынц фӕдис цӕнгӕрджытӕ нӕ Иры. Цӕгъдынц сӕрибар, кӕнӕ та мӕлӕт. Дыууӕ хатты нӕ райгуырдзӕн Ирыстон. Дыууӕ хатты нӕ фесӕфдзӕн йӕ фӕд. Нӕ рухс зӕрдӕтӕ ацыдысты Ирӕй. Нӕ сонт хъӕбултыл нал ыскӕсдзӕн хур. Йӕ зӕрдӕйыл Ирыстон саутӕ скодта. Нӕй, нал кӕнынц йӕ цӕстысыгтӕ сур. Нӕ уӕлмӕрдтӕн ӕрыхгӕдтой сӕ фӕндаг. Нӕ мӕрдтӕй Кӕса ам уже переживание хомӕ висой дарддӕр. Ӕндӕр формӕйы журыс. Фӕлӕ нӕ уӕлмӕрдтӕн ӕрыхгӕдтой сӕ фӕндаг, уымӕ рахъасткӕ, зӕгъӕй сытӕ бакодтой, уый сытӕ аразынч, ӕви хъуамӕ ражурай усы рӕстӕвӕлты. Нӕ уӕлмӕрдтӕн ӕрыхгӕдтой сӕ фӕндаг. Нӕ мӕрдтӕй дӕр йӕ маст исы знаг. Ӕхсынц нӕ, марынц, нал ӕфсӕдынц тугӕй. Фӕнды сӕ тынг, куы аскъуыйт нӕ таг. Нӕ адӕмимӕ мачи дзурӕд кардӕй. Чысыл ыстӕм, фӕлӕ нӕ зонӕм тас. Ирон лӕгӕн йӕ кад ӕмӕ йӕ ном Нӕ тагъд кӕнӕм. Ирон лӕгӕн йӕ кад ӕмӕ йӕ намыс ӕдзухдӕр уыд йӕ зӕххимӕ ӕмбаст. Ариаг туг нӕ дадзинты змӕлы. Мах фӕнды сӕрибарӕй цӕрын. Ам дӕр хъуамӕ уа ӕрмӕст героикон ныхӕстӕ нӕ, фӕлӕ сӕ ды журыс ашы контексты, ашы ӕмзӕвгӕйы. Ариаг фӕнды сӕ тынг куы аскъуыид нӕ таг, нӕ? Мӕ усы ныхасӕй рашыдысты хъуыды дарддӕр сӕ уый хицӕн цыдӕр нӕу, ашы куплет хицӕн нӕу, уый цыдӕр героический вступление нӕу. Уый у, фӕнды сӕ тынг куы аскъуыид нӕ таг, мӕ уымӕ уымӕн жуапп кӕныс, нӕ адӕмимӕ мачи дзурӕд кардӕй. Уымӕн мӕ дӕм фӕнды сӕ тынг куы аскъуыид нӕ таг, уымӕн жуапп кӕныс ахӕм хуызы. Мӕ же героикон форма кӕд кӕныс? Нӕ мӕ нӕ адӕмимӕ мачи дзурӕд, чысыл ыстӕм, фӕлӕ нӕ зонӕм тас, ирон лӕгӕн. Уый эдӕн нӕ журыс мӕнӕ. Ирон лӕгӕн йӕ кад у, сӕ тынг тъипптӕ стӕм. Ды иу хатт нӕ журын, мӕнӕ хашы трагедийы хабӕрттӕ кӕс ражырдтай, у мӕнӕй журыс. Ирон лӕгӕн уымӕ махимӕ афтӕтӕ мачи журы. Уе марут нӕ, сӕгъдут нӕ, ргӕвдут нӕ, фӕлӕ мах ирон лӕгӕн ис кад, намыс, ӕзухдӕр йӕ зӕххимӕ ӕмбаст. Ирон лӕг зоны кадимӕ мӕлӕн уырдӕм ӕй кӕныс. Мах тох кӕнджыстӕм, уымӕ мӕстӕм, шы фӕнды нын кӕ кӕна, дӕддӕр нӕ нӕ ныджджӕхджыстут, хӕуыл сӕвзӕрд. Уым ӕрмӕст героикон ныхӕстӕджы ма кӕ, фӕлӕ уышы рӕстӕуӕлтӕ хъуамӕ уа, рӕст хъуамӕ уа сӕрӕй кӕронмӕ. Уышы рӕсты гӕнӕн уа героикон зырддӕрӕй кӕной, мӕ алыхуызонӕй дӕр. Ӕхсынцтӕ хӕрдги. Ӕхсынцтӕ марынц, нал ӕфсӕдынц тугӕй. Фӕнды сӕ тынг, куы аскъуыйт нӕ таг, нӕ адӕм. Тагъд кӕ. Куы аскъуыйт нӕ таг. Финалы райстам иу ӕмзӕвгӕ сзырдтой уый мӕ иу та ног фӕткмӕ гӕсгӕ. Цӕмӕй ӕндӕр ма ӕндӕр хузӕн уой, дууӕ сывӕллоны сты, дууӕ хайадисӕг сты, ӕма иуӕн иу трагедий формӕ хӕсса, иннӕ та цъус хъӕлзӕгӕн не схонждӕн, фӕлӕ сардыл журӕг у, хорзыл, хъайтарджинадыл, фӕлӕ цъус трагедийӕ сӕмӕй хицӕн кӕна. Кусын сыл хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр фӕлтӕрдджынад райстой проекты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр у ног ӕмзӕвгӕйыл кусын, уымӕн ӕмӕ ӕмбарын цы формӕйы хъӕуы ӕмзӕвгӕ журын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр у. Сывӕллӕттӕ ӕмбарын, хорз сывӕллӕттӕ сты, хорз хайадистӕ сты, курдиатджынтӕ. Ӕмӕ сӕ журын уый ӕхсӕнчӕй виппайды. Хуымӕтӕг ӕлхъӕвы кусын, цӕмӕй йӕ бафидар кӕнын, цы сын зӕгъын бойдан, цӕмӕй бафидар кӕнын, вӕййӕм афтӕ загътон, мӕ иу хатт, дыууӕ хатт ма йӕ айрохи. Фӕлӕ та ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы. Стейджы уый куы саразӕм, цыдӕр къӕпхӕнмӕ куы схизӕм, то ног цыдӕр къӕпхӕн агурӕм. Ме афтӕмӕй хъӕзныг кӕнӕм не мзӕвгӕ. Сысӕттӕ кӕнӕм ис, цӕмӕй адӕм куы ӕрбасой, адӕмы зӕрдӕмӕ фӕсӕуа. Сом у финал. Сывӕллӕттӕ уыдысты тынг цымыдисон. Уымӕн ма сӕ хъавынц зӕгъынмӕ сценӕйӕ се мзӕвгӕты уылты. Уый у фыццагдӕр сывӕллонӕн йӕхи хъуыды. Афтӕ нӕ, мӕнӕ мӕ афтӕ фӕнды, мӕ афтӕ хъуамӕ уа фыццагдӕр кӕсӕн, сывӕллонӕн йӕхи гӕнӕнтӕ сасысты, нӕ, сахӕм характер у. Час азыл сӕунӕ, ерын ӕфтӕ сажыды, стӕ сажыды форма ӕмзӕвгӕ, иу ӕмзӕвгӕ куы сын хъӕуы ӕндӕр мӕн дӕр форма ссарын. Уӕмӕ ӕстӕ сажыдыл свидауджыни зӕгъӕм, кӕсдӕр ӕмзӕвгӕ хъайтарӕй разура куыд мӕнӕ йӕхӕдӕг ӕй журмӕ уымӕн. Фӕлӕ дӕ сажыд сывӕллонӕн та уымӕн та ӕндӕр форма хъӕуы агурын. Уымӕн мӕ ууыл уышы хъайтарджинад, куыд ӕй зӕгъон, фидаугӕ скӕнджыни, фӕлӕ йӕхи нӕ уыджыни, йӕхи сӕйӕ нӕ разуджыни, уӕд ын кӕйдӕр уыджынис. Фӕлӕ тынг цымыдисон хъуамӕ уый. Ныфс мӕ ис, адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕсӕуджысты, кӕй сын саргъ кӕнджысты. Куыдфӕнды кӕддӕр финалы финалисттӕ уиппӕт ӕмзӕвгӕтӕ фӕугуырдтой хуымӕтӕгӕй сӕмӕ ӕмзӕвгӕ сахуыр кӕны, уӕдмӕ ӕмзӕвгӕтӕ агурынч, кӕсынч, мӕ уым дӕр рамбылдтой. Уымӕн мӕ афтӕ вӕййы хатт ӕмӕ сӕ куы бафӕрсай, цы зоныс, уӕддӕр хъуыдыты ныххауынч, ӕмӕ сын нӕ вӕййы зӕгъой, уый. Хом та сын усы база ис ӕмӕ сымбӕлдысты Къостайы ӕмзӕвгӕтыл, уый размӕ дӕр сӕ зыдтой, Къостайыл чидӕр дзуры, фӕлӕ стӕй Галанты Людайы ӕмзӕвгӕтыл сымбӕлдысты, базонгӕ сты Хаджеты Таймуразы, Плиты Ильяйы, Козаты Исидор, бирӕ авторты ӕмзӕвгӕтимӕ. Мӕ уый дӕр хорз. Тынг зын ӕвзарӕн уыджын ис, уымӕн ӕмӕ сывӕллон сывӕллон у, кӕстӕртӕ иууылдӕр стыр фӕндаг рацыдысты. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ сты кӕрӕдзи цур, зонынц сӕ, сахӕм характертимӕ сты. Тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты ӕмӕ ныхас дӕр нӕй зын уыджын ис. Фӕлӕ махӕн ӕнцон уый у, ӕмӕ стӕй адӕм кӕй ӕвзарынц. Ӕмӕ ма мӕ ныфс уый у, мӕ адӕм мӕ хайадисӕгӕн кӕй схъӕлӕс кӕнджысты. Тынг ныфс мӕ и. Уымӕн мӕ ӕхсӕз дӕр сты тынг дзӕбӕх. Ныхасдӕрджынӕй, фӕлӕ ӕддӕр куыд наставник афтӕ. Сывӕллонӕй ӕвзӕр ничи ӕвӕзуы, иууылдӕр тынг дзӕбӕх сты, фӕлӕ ӕддӕр дыууӕ мӕнмӕ иуджы хизы финалмӕ, мӕ схъомӕ мӕхионӕй ӕппӕлон. Финалисттӕй сты дыууӕ: Тедеты Эрик ӕмӕ Джабиты Алинӕ. Дыууӕ дӕр сты курдиатджын, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи хъуыды, йӕхи формӕ, йӕхи ахаст хъуыддагмӕ. Тедеты Эрик сӕмӕй у цымыдисон, сӕмӕй хъӕлӕс кӕной Эрикӕн. Мӕнӕ куыддӕриддӕр фенӕдӕй фенджысты сомбоны хорз лӕг кӕуджынис Ирыстоны, сомбоны аккаг кӕуджынис ӕмӕ йӕ фыдыбӕстӕ бирӕ чи уарзы, ахӕм адӕймаг, ирон ӕвзаг чи уарзы, ахӕм лӕппу. Ӕмӕ Джабиты Алинӕ дӕр, мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ сомбон куы сыстыр уа, ахуырмӕ кӕсӕуа, уӕд бӕнӕсӕгӕй ирон чызг сахӕм у уӕздан, ӕфсарм кӕмӕ ис, ахӕм чызг у, ӕмӕ дарддӕр дӕр уыджын ис ахӕм, мӕли талхатт дӕр вӕййы зӕрдӕмӕзӕугӕ. Нӕ наставник Мамиты Гри тынг дзӕбӕх наставник нын у, алцыдӕр тынг хорз ӕмбарын кӕны. Алы бон дӕр-иу репетицитӕм ссӕуӕм. Тыхджинад мӕм ис, фӕлӕ я надеюсь, что уыцы тыхджинадыл фӕтых уыдзынӕн. Ацы проекты ӕз бирӕ рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ базыдтон, ахӕм ӕмбӕлттӕ дӕр мын фӕзынд. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы проект. Ӕрдӕгфиналы бон куы уыдис, уӕд ӕз мӕ тыхджинад над ис, мӕхи афтӕ не гъӕлдтон, уый ма мохидджынӕн, ма ма тыхджынтӕ дыстам, нӕ фонджы дӕр. Стӕй ма номӕн загътой, фӕцин кодтон ӕрфиналы дӕр ма цыма семӕ. Фтайрӕн финалмӕ дӕр зыныджын ӕз эфир дӕр кӕдӕй раззагъонад нӕ тыхсдзӕн уый хатт дӕр. Мӕ наставникы тыххӕй та ма зӕгъын фӕнды Мамиты Грийы тыххӕй. Тынг джӕх тынг дзӕбӕх наставник, уый фӕу дӕр мӕм нӕй. Тынг джах ӕмбарын кӕны, йӕ рӕстӕг ныл-иу сафы. Рӕстӕг дӕр ын никуы нӕ вӕдтам репетицитӕ саразынмӕ, саснабоны вӕййӕм, уыйас репетицитӕ фӕкӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕмӕ баззадыстӕм ерын финалӕй ма иу ничидӕр нӕхицджынимӕ. Стӕй дарддӕр алахиздзау иннӕ Эммаитӕм дӕр джахӕстмӕ, Эммай дӕр, Оксанамӕ дӕр джахӕсты нӕхъӕнӕй ма ӕз неры финалмӕ дӕр афтӕ тыхсын. Ацы проекты мӕ зӕрдӕмӕ иуыл хуыздӕр фӕцыдис ӕмдзӕвгӕтӕ дзӕбӕх райдыдтон кӕсын, сахуыр дӕн, опитчы райстон. Мӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын сты Ирыстоны ай сӕрмагонд проекты мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕз дӕр зӕгъдзӕн, што мын ӕмдзӕвгӕтӕ фенчондӕр сты, сӕ журын дӕр, се мбарын дӕр афтӕ. Мӕ уымӕй ноджы тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис проект. Зынджы уыйас ницы вӕййы. Телеуынадӕн бузныг ахӕм дзӕбӕх проект кӕй сарӕзтой. Сывӕллӕттӕ тоже кӕдон ахаудтой, уыдон дӕр ног бирӕ опыт райстой, базыдтой дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕтӕ дзурын, радӕттын сын сӕ хъуыды. Ӕмбӕлттӕ сын ногтӕ фӕзындис. Дзӕх проект у. Дыс кохоунад. Ордам куыннӕ ӕрбасӕдзынӕ, мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы, мӕ та кӕд фӕстӕ ӕрбасӕуын, уӕд та кӕд гриудай, мӕ та кӕд фӕнджама фундарудай, та та фӕндзӕстан грима фӕндаг бахон. Ӕмӕ тынг дзӕх наставник у. Ӕз дӕр афтӕ зӕгъдзӕн ӕмӕ стыр бузныг ацы проект дзырды организатортӕн иумӕйагӕй. Уымӕн ӕмӕ ацы проект ахуыр кӕны сывӕллӕтты, цӕмӕй хуыздӕр ӕмдзӕвгӕтӕ ӕнкъарой. Ӕмӕ тынг хорз проект у. Уый та зӕгъдзӕн, ӕмӕ мын кӕд шанс фӕзына мӕ дыккаг хатт дӕр ӕрбацӕуын, уӕд ын ӕмӕгӕй дӕр ӕрбацӕудзӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ам. Ӕмбӕлттӕ дӕр джы ссардтон, зонгӕтӕ дӕр. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Национ проект Дзырды цыппӕрӕм афонмӕ бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд статуэткӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ алфавиты символ Ӕ. Проекты организатортӕ сусӕгдзинӕдтӕ не ргом кӕнынц, фӕлӕ нӕхи цӕстӕй алцыдӕр фендзыстӕм, уымӕн ӕмӕ телепроект Дзырды финал уыдзӕн райсом дыууын дыккӕгӕм декабры Паддзахадон драмон театры изӕры 6 сахатыл комкоммӕ эфиры. Бакӕсӕн уыдзӕн YouTube-каналыл дӕр. Уӕдӕ чи суыдзӕн национ телепроект Дзырды уӕлахиздзау ӕмӕ йын йӕ сӕйраг статуэткӕ чи ахӕсдзӕн, уый базондзыстӕм дыууын дыккӕгӕм декабры. Организатортӕ нын цы бацӕттӕ кодтой ӕмӕ цы диссӕгтӕ цӕудзӕн финалы, уыдон базондзыстӕм иуыл-иумӕ. Ныр уал хӕрзӕхсӕв ӕмӕ та ӕмбӕлдзыстӕм национ телепроект Дзырды финалы. Хӕрзӕхсӕв.